né. Eh, to nak kéné, nak kayak Hello Kitty to. Hello Kitty, Hello Kitty. Ilung jong jleng. Ilung jong jleng, jong jeng jong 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 jeng. Pak, J, J, J. Sing, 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 sing. Hah? Sing, sing, sing. That's right, brother. Eh, cik, cik. Cik, cik, cok, cok. Cik, cik. Ah, né bangka né. Cik, cik. Adi liu aja awak baang mik. Apa? Liu aja awak baang mik. Main, Dék, main, Dék. Apa? Main, Dék, main. Main. Mainan. Main. Cik, ada mainan itu, usah orang ada mainan. Ada mainan. Saya masa kan main. Maju, maju. Oh, maju mainan gitu nah. Kapak itu nah. Hah? Kapak. Sing dadi sesayang. Eh, kapak, kapak. Tuh, bukan jarang-jarang tuh kapak-kapak. Sing, yén kemu kapak, yén main Korea. Sing ini. Eh, main aja. Cek, cek. Cek, cek. Oh, ini lah yang apa mik? Ini lah apa mik tuh? Cek. Né mik sumbangan uli provinsi sebelah. Apa? Provinsi Bangka. Sumatera Barat gitu nih. Aja. Aja. Oh, né, kéné malu né, gendinga yo. Inggih. Mamiun. Mamuit. Mamiun. Yén nak mati kan mamuit. Yén né memiut. Oh, aja. Memiut gitu. Sing ngerti apa né? Oh. Si lurah lu, si lurah. Wih, kok kanti 13 mesuang mik tukang mikul nung. Cik. Awak dah dua, Bang. Cik. Oh, cik, cik. Oh, oh, cik, oh. Cik, oh. Cik. Oh, cik. Oh, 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 oh. Apa? Bé, kabar keren ya, kan? Tiga beli. Eh, wis setelan penabuhnya keren saja mesti. Wah! Iya. Tapi luar biasa. Jani ada penabuh artis MNC TV. Inggih. Bang Sopo. Ngawag-ngawakin Bang Sopo. Jarwo. Wih. Bahaya. Dong, darep mai ja beli. Srek, wéh, cara ogoh. Cara ogoh-ogoh kungkang siwa, kawan. Cing ngawakin ibané baru. Cara kungkang siwa. Tingalin nak bungut bro. Yén penabuh aéng-aéng. Éh, adi penabuh orang ci aéng, udah ganteng-ganteng, bagus-bagus penabuh. Si aéng to, duag-duag, cara busa gamelah aéng. Cing oleh, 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 jrek, jrek. Cing oleh, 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 jrek, jrek. Awak ni semangat kéto demen awak. Cing oleh, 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 jrek, jrek. Jrek. Cing oleh, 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 jrek, jrek. Bapak dok jer. Susah, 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 susah. Susah, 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 susah. Susah, susah, susah. Ha, susah, susah, susah. Cing kena sini kan dua. Apa? Ijo ada gamelan. Susah, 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 susah. Ya, sing ngomong apa di Tito nak pilar jani kok. Viral. Viral. Bodoh, bo, viral. Adi viral sing kéto munyiné. Éh, to nak kéné, nak Hello Kitty to. Hello Kitty, Hello Kitty. Apa dia? Velocity. Oh, sing bisa ora velocity. Bener? Contoh. Éh, cang, lo, ini pun mic jani. Bo, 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 bo. Coba di tengah bungut jam, ya. Nih, pendek nih. Cik, cik, cik. Ah, naik. Pendek, pendek. Nih. Cik. Cik. Ah. Cik, jangan mic jari, wah, cik, cik, kan, wah. Mana iya tu ni ada ngam, bisa. Awak apa? Woi, awak apa? Aja, seperti apa? Awak apa? Cik, bahasa apa? Éh, ngomong tu benar, velocity. Velocity. Apa nih? Velocity. Oh, Bang. Kena marahin, kada nak dua kagak blogah. Éh, éh, ubur-ubur lélé ikan. Éh, ubur-ubur ikan lélé. Ada, ubur-ubur ikan lélé. Apa? Sok dueg, Lé. Dini ngoyong iban baru benar. Dini, dini. Ni ngoyong, sét. Sét, nak main. Oh. Oh. Ubur-ubur ikan lélé. Nggih. Kembar telu, Lé. Adi mirip, oh, mirip gitu ya. Adinya cocok bungut naga ya bungut cai. Nyak cocok bungut cai ngidu ditu. Nggih. Ubur-ubur ikan lélé. Apa? Kembar pat-pat, Lé. Siapa cai? Apa tu? Apa benar itu punya? Kena velocity. Susah, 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 susah. Susah, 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 susah. Cai ja kena cini kedua. Iya. Sing kéto munyiné. Iya. Cula lilung jong cule. Ah. Cula lilung jong jelur jang jeng jung jong jung jer. Pak, jeng, jeng, jeng. Ah. Tuh, mana benar tuh? Inggih. Iya. Tuh, inggih. Kelar orang. Inggih. Cuk, keluar, keluar. Kena cing dua. Cing anjing orain. Ayo daripada yo, engkén orang curang. Susah, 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 susah. Nah, yo semangat tuh. Pekepak dupior. Bagus, dupior. Dupior tuh kang undang tuh, dupior. Aja, pekepak bior tuh. Wah. Oh, dok bior, itu. Pekepak dukceng. Nah, langsung munyi ceng-ceng tuh. Nah, coba. Ah. Itu munyi ceng-ceng itu. Mulu kan tuh. Ulih pidan ada velocity cicing kamplik gerak tuh. Ada, ada terbaru tuh. Iya. Di luar sepeda motor, ngai. Iya. Dia ada cicing si depan jedar. Cicing sesak napas kena. Sing, duni kan ci ngerérodang ya ditu jatlu. Ah. Dadi kembar telu, Lé. Ah. Jani, cang tumbén nepukin naga mamunyi cicing. Aja. Ci aja, aja. Aja. Ijo né kéto nah. Ini bu ini di pura, anu sing taén nyidang nak ngelangi. Adi? Pura Dalem. Pura Dalem sing nyidang nak ngelangi. Bener, yén Pura Dekén kan nyidang. Ané dalem nyidang ngelangi to di pasih dalem nyidang ja ngelangi. Aja. Éh, sing ngomong apa, cai? Cai, cai. Dini ci ngawag ngomong dija né. Dija. Pura Dalem belah kiwa. Eh, Bang Lis, sing ngomong apa ci né? Nggih. Eh, Pak, Pura Dalem Mengwi. Aja, Pura Dalem Désa Wengi. Wengi. Mengwi. Wong, wong, wong. Mang. Mang. Ngu. Ngu. Wi. Wi. Mang. Mang. Wi. Wi. Ngo. Apa? Wi, wi. Mengwi apa nawang, Iba? Tepun ayo penabuh. Ulen nggih, lurus, lurus. Oh. Seton mula hebat. Hebat. Penabuh hebat. Dekorasi luar biasa. Luar biasa. Oh, telah kelangsah yang ngono dekorasi maka ada sing isi rap ini. Ih. Oh. Apa iho? Eh, dan ci metakon kenapa ci iho gitu. Iya. Negara apa ngene gini gini. Saja. Ya dini hebat. Badung nih, Bos, senggol dong. Hampir setara aja Bangli. Setara enggak? Woi, Badung nih Calonarang besar di Pura Dalem Mengwi, Calonarang spektakuler luar biasa, tepuk tangan untuk Indonesia. Hebat di Denpasar. Denpasar ini. Gue memunyi cicing. Aja. Ci aja, aja. Aja. Ijo nih gitu nah. Ini bu ini di pura anu sing taén nyidang ngelangi. Adi? Pura Dalem. Pura Dalem sing nyidang ngelangi. Bener yén pura Déténg kan nyidang. Ané dalem nyidang ngelangi tuh di pasih dalem nyidang ja ngelangi. Aja. Eh, si ngomong apa, cai? Cai, cai. Ini ci ngawag ngomong dija nih. Dija. Pura Dalem belah kiwa. Eh, Bang Lis, sing ngomong apa ci né? Nggih. Eh, Pak, Pura Dalem Mengwi. Aja, Pura Dalem Désa Wengi. Wengi. Mengwi. Wong, wong, wong. Mang. Mang. Ngu. Ngu. Wi. Wi. Mang. Mang. Wi. Wi. Ngo. Apa? Wi, wi. Mengwi apa nawang, Iba? Tepun ayo penabuh. Ulen nggih, lurus, lurus. Oh. Seton mula hebat. Hebat. Penabuh hebat. Dekorasi luar biasa. Luar biasa. Oh, telah kelangsah yang ngono dekorasi maka ada sing isi rap ini. Ih. Oh. Apa iho? Eh, dan ci metakon kenapa ci iho gitu. Iya. Negara apa ngene gini gini. Saja. Ya dini hebat. Badung nih, Bos, senggol dong. Hampir setara aja Bangli. Setara enggak? Woi, Badung nih Calonarang besar di Pura Dalem Mengwi, Calonarang spektakuler luar biasa, tepuk tangan untuk Indonesia. Hebat di Denpasar. Denpasar ini di Tatas Calonarang besar. Dija? Di Tatas. Tatasan. Oh, Tatas. Ama, ama, Banjar aja, yuk. Banjar Tatas. Cara melegang. Di Bangli. Apa? Penglipuran. Oh. Calonarang besar bisa kelemah kadang Calonarang. Aja. Di Negara, bindan cang igel kemu. Ba. Nah, bin puan awak ngaé Calonarang besar. Besar apa? Besar kemu nanya batal. Wong iban kemu jada dua. Ci, lah atin ci di Badung samping itu tawang ci apa jani? Apa? Keren. 2 juta man per KK. Wih. Ci man 2 juta. Sing. Ci man. Sing. Kai. Sing. Dong aling kéné man 2 juta pekan ci ngidih ke Badung ya. Ajan. Pekan Badung lah. Ci ngelah peken gedé di Denpasar. Lah, kenapa? Dah, ci, ciri Badung sugih. Dah, ci metakon tuh. Inggih. Eh, Badung tuh ajak cang kéné. Hai. Ci sing nawang kéné. Né soulmate adané soulmate, bro. Oh, pantes Badungé soulmate ka Denpasar. Adi? Ogoh-ogoh sukungkang siwa tuh dini ngalih contoh. Tulis deh jenengé. Aja. Coba kéné, Cai. Nggak, nggak. Oh iya, oh, iya. Yén awan nempuh ogoh-ogoh di Negara, sing adunang nempuh. Yén dini di Denpasar. Denpasar totono memadukan antara tradisional dan teknologi. Contohné totonan ogoh-ogoh bergerak. Oh, ané antiang ci kanti jam 4 semengan. Jam 4 tuh. Ané kéné. Oh, kéné. Eh, jari ci bisa kéné. Nah, ci kenapa dong? Iya. Stroke. Cémén bergerak misi nganggo mesin. Misi nganggo mesin. Ci awak sing perlu. Men? Pandan ané madué to. Iya. To gé anggo nyak bu bergerak. Dija ada unduk yén isin pandan, yén tua-tua ning orang pidan isin pandan, pang sing ya idup. Tuh, Bu. Kan yén jangin pandan, sing idup. Sing idup. Duh, jangin pandan idup, Bu, yo. Sekan? Iya, cara ogoh-ogoh awak uling kéné lah, Bu, yo. Wah, tenget sih, Ci. Sing misi pandan. Sing kejangin pandan, pang taén ningalin ogoh-ogoh hidup tanpa mesin. Begitu? Begitu kalau nyiriga di pengerupukan. Nyiriga. Apa nyiriga? Sing nama nyiriga, Iba. Apa mana nyiriga? Hei, ané kan tingtinga, ogoh-ogoh. Baru ling serak ada, siriga ada. To ngarap adané. Ngarap. Ngarap. Sik cang tegon. Tegon. Tegon tadi kéné. Iya, tegon. Ini tingting aja. Yang tekan dini. Sing kan main sik. Sik. Oh, tegon. Oh, tegon tuh mesti awak ke siriga. Yo, pengerupukan sebelum siriga. Uling kéné ogoh-ogoh awak. Kéné lah, Dan. Wih, keren. Keren. Tadi bisa gitu, di. Hah? Tanpa mesin. Tanpa mesin. Adi bisa, di. Né dini empak. Yén cang ya ogoh-ogoh empak kéto, 1000 duang tali cang ngidang ngeh. Woi, 1000 duang tali. Ayo, ayah, duit. Sekan mula CEO aé, aé. Nggih. Bukan né awak melali CEO yo. Selain yo ngetren ogoh-ogoh pas pengerupukan, ditu ngetren nak mabuk-mabuk di Denpasar. Oh, ngetren nak mabuk. Wah. Eh, bisa cangé. Hah? Sing ja ngetren mabuk, artiné ci sing bisa to. Mana iki? Tren cangé lagi tren to, jani to, to, sing cangé di Denpasar tren tuak. Oh, tuak. Tuak, tren. Jadi jenduk sajan kemén yo. Sing cangé pun jaman ilu lego tuak itu. Né mara ngetren jadi sing cangé pun jaman bir. Bir kayak bu biasa udah bir, tuak kembali ke alam. Ci apa sih nawang? Oh. Yén si awak nginem tuak yo. Bisa kéné dakanga kolongan. Wih, kolongan dakangan. Kéné apa, Dén? Paru-paru tuh sing nyak basah, kering. Si tuak, nak tuak adané lokal genius tuh. Oh, lokal genius, benar, benar, benar. Oh, tuak. Iya, raga tuh harus menghargai apa nih ada nih raga gelang di Bali. Benar. Tuak raga ngelah, tuak lestarikan. Tuak, tuak Bali yang kalau di Denpasar tren jadi tuak-tuak. Mau kacak berdagang tuak. Dua rumah cang itu lah, ini kan kosong tuh. Hah? Lu jadi dagang tuak itu pican jegég. Wih. Dagang tuaké jegég. Jegég. Eh, aku pis di ngebu selaé tali, suba maan tuak amorong. Oh, ngebu pis selaé tali? Oh. Maan tuak amorong. Amorong. Mudah tuak ini tuh. Si, hah? Mudah nih. Aduh, mudah maan, selaé sik, lemah. Iya, sejam bisa diseket amorong. Nah, cang selaé, pokok setengah harga, ben sadu maan bonus lagi. Maan bonus apa? Yén ditu minum, minum di tempat, Hah? Itu maan siang bangkiang ngisep bungut. Ih, demen kan dia? Oh. Nih. Nih, mara jelema tidak menghargai yang namanya kaum wanita, Jai. Aja. Orahin lah, orahin. Jai, lu mesti ngerti, masa ci mau belanja selaé tali, bang ngisi bangkiang ngisep bungut, di mana letak harga diri seorang wanita? Aja. Ci, masa ci? Berterima kasih udah ajak wanita tuh ngisi-ngisi bangkiang nyepsut bungut. Minimal tuh nyepsut bangkiang nggak ngisi bungut. Bangkiang. Ngengai ke, Jai. Ci sing dadi kéto mani-mani. Ingat nah. Sastra nih orang. Apa? Di dalam kitab Aswamedha Yadnya, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Tepuk tangan untuk wanita yang ada di sini. Dicampah, Jai. Belanja selaé tali, bang ngisi bangkiang, ngisep bungut. Ingat, pidan jaman Ramayana, pelai banget Déwi Sita kén Sang Rahwana, apa yang terjadi? Apa? Ngamuk Sang Anoman ke Lengkapura, membakar Lengkapura. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Benar. Contoh kedua, apa? Mahabharata. Mahabharata. Lalung itu Déwi Drupadi kén satus Korawa, apa yang terjadi? Apa? Perang saudara, perang Mahabharata. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Aja. Kenapa dugas lalung itu Déwi Drupadi kén satus Korawa sing telah kainé? Kenapa? Karena Déwi Drupadi langganan kain di toko Sulawesi. Ci. Aja. Apa aja? Lén tuh satu orang mah. Karena Déwi Drupadi pernah menolong Déwa Kresna saat tangan Dewa Kresna terluka oleh Cakra Sudarsana. Nah. Gitu. Dirobekkan kain oleh Dewi Drupadi, dililitkan ke tangan Dewa Kresna. Di sanalah Dewa Kresna bersabda, Engkén? "Wahai kau Dewi Drupadi, di mana kau melihat kehancuran? Di mana kau melihat ketidakadilan? Sebut namaku tiga kali, panggil aku Siva. Aku bukan anak kecil, Paman." Tadi kartun ada. Apa bukan nyeling, ha? Sebut namaku tiga kali. Apa? Krishna, Krishna, Krishna. Setelah disebut namanya Krishna tiga kali, akhirnya Krishna sukses. Apa? Membangun Krishna oleh-oleh di Denpasar. Benar, ha. Akhirnya Krishna bisa menolong Dewi Drupadi. Kéto satia nak muani kena luh pada bangci. Ayo. Cai mabelanja selaé tali paman ngisi bangkiang ya sebungut. Aduh. Ci, lemo pangi. Enggak. Cang ngomong, halo. Nah. Wih, sombong, Ci, eh. Nah, panes pasang cang inget, cang sebagai penyayang wanita, ada tersinggung. Nah, nah, bekawan, cang, Ci, Ci, dingeh timpal ngomong tuh, dingeh malu, duh, pegat otan, cang, eh. Nah. Ngisiang bangkiang, sebungut sing gitu tidak melecehkan wanita. Nah, apa tuh? Duh, apa takon, eh? Apa tuh? Bangkiang gelasé, bungut gelasé gitu. Nggih. Men Ci ngalih tuak, iki cara Ci, glonggong Ci, eh. Boleh, nggih. Duh, bangkiang gelasé ngisiang, bungutné sesep. Tenang bungut Ci, eh. Makanya wanita cang masih gidang gitu. Anak bungut gelas. Aja kada nak. Kai sing ngerti malu-malu. Di mana wanita dilecehkan? Di sana dua akan tinggal. Ci, aja dua ijo baju otak, Ci. Dini, jadi dua anak dulu. Tadi nyet bareng ayo. Tadi nyet. Padahal sih nyetel. Ci, itu maksud cangé, Ci, cang ngerti lah, angkala Ci, oyen uring cangé ninga informasi itu yang jelas. Ci, petang, bungut Ci bene. Saja juga dua muda selain misi bangkiang yang bisa bungut pikir awak kan. Bang Sinawang, nah. Iya. Cang uring Ci jani, cang berkorban. Korban, ya? Korban nyesep bungut gelas. Sing. Belah benci bungut gelasnya. Sing gitu lah. Nggih. Dene kan cang apa? Ternyata apa yang berlebihan itu adalah tidak baik. Bener. Contoh. Contoh. Apa? Entar tuak lebih jelek, entar dia putih. Lebih jelek. Adi bisa? Mabuk, Bang. Oh, iya, Ci, oleh tuak lebihan mabuk. Mabuk. Begitu? Begitu. Kan mulih cang nih. Seret, baru bangun nak di balé nih ngoyong tuh, nak nu sidang. Oh. Baru bangun tuh uyang-uyangan gini. Nah, gending bu backsound sira uyang-uyangan, bungut nebo mabraraka. Oh, gitu mabuk, mabuk. Mabuk cang nih. Oh. Seret, gitu. Kan cang rumah nih. Ah. Buka pintu. Seret, yo buka pintu ke. Hilang engsel. Engsel umah cang, ya. Oh, amah sih engsel. Sing. Alih cang ini seret, di kiri alih cang. Ternyata pindah engsel cang. Iya. Di kanan. Dia cai faktor mabuk tuh. Mabuk kan? Mabuk. Asli berarti cang mabuk tuh. Begitu seret, buka pintu nih, kriak. Gitu. Nepukin kurenan cangé ngelingkuh kene, bubuk. Ih, bubuk kurenan cangé. Oh, tumben jani cang nepukin ngelingkuh kini. Biasanya ngelingkuh nak kini. Oh. Coba, masa cang mau guyang, lengah mau lingkuh kene, bubuk. Kita ada nyontoh apa, Bang Rio, masa mau lingkuh kini. Ini jujur ya, kan? Coba Ci melingkuh gitu. Hah? Coba Ci melingkuh. Nah, seret cang teko nih. Ah, begitu, Bang. Awak, awak celana, awak celana. Aku celana. Celana juga ada, oke. Apa ya, Gega? Sino ya, Gega? Gega, Gega. Oh, bukan. Aduh, oh. Gega. Oh, berarti yang dia kurenan jumah gitu, nah. Bubuk, Gega. Loh. Nah, dia aja. Gega, ubah. Celana, Gega, nana ya, nak. Dini dibawa ke Negara. Gega, Gega, nah, beling Banjar Rawa. Cai gitu. Aja, ini ya, ya, jelas ya. Ah. Ci. Awak celana. Pintu. Sing bisa ngora pintu. Kene kurenan cai melingkuh kene. Ah, kene, kene, kene. Oh, pantes cang ngerti kurenan cai melingkuh kene. Iya. Cang saya mulesin. Adi sing ada ngajak. Cai lagi cuma, cai. Ci ujang bareng, Ci. Ben tidak, pragat satuannya jangan pulas. Nah, ada, awak ada di celana. Ah, buka pintu, jangan. Jadi itu, kan itu, kan? Nah, pintu otomatis. Sret. Ah, ngoyong. Begitu dundun cang, kurang cang. Yan, Yan. Oh, Wayan kurenan cang. Oh. Yan, Yan. Yan. Engkén apa cang ini? Hah? Kéné kurenan cang satu. Apa kurenan cang ini cicing? Aja. Tadi mundur. Oh. Ya si awak itu loh. Ya cicing. Cek. Cek. Jangan ya bahas keras. Cek. Bener punya bungut. Kurenan dia cicing ternyata. Sing! Mon! Kan dia cang undun deh, yuk, iya, mungkin nih. Oh, iya, kurang dia. Yang uyangan. Yan, Yan, Yan. Yan, Yan, gitu. Gitu. Yan, Yan, gitu. Langsung bangun, langsung les, anu. Eh, main aja, kawan gampang, mesti kau peken, kudu nyengceng, yuk. Jelas nyengceng. Ada cai bing, ci sing ngerti tutur cai. Ada. Baru cang nuturin cai. Masa kurenan uling semengan ngicil yén kurené. Takonin ibu-ibu dini, nyampat, ngepel, manting, ngerik, ngembu, panak. Cai wah melali minum tuak ka jumah, yan, yan, mian. Kéngkénang sing jero cicing kurenan. Iya. Iya, itu jang ci otak ci. Ini yang itu sama bulu. Aja. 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 Cai gara-gara. Ci sing ngerti, ci jadua sing ngerti adanya. Adi ya? Mana yo ujang les lano kurang cai. Tu kurenan ci tu simbol sayang dan cinta, dia tu dia kenyal, dia tu capek, ingin melayani ci sebagai suami. Tuh, yo. Foto yo. Enam. Sing, tuh yo lén dalam. Sing, artinya yo kan yo penengke yo kedona. Petawang jampat nenek nomor ini ke misi ke pekan ke misi les lano kan dengke cang nyi undang ke les lano ke dia. Duh, ngomong tiang, mencil aja ini yan, yan, sing les lano. Sing gitu artinya. Men? Mencang udah yan, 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 yan. Yan, akhirnya cang mi, cang seduk gitu. Yo, ujang les lano. Oh, men kurang ci mau les lano kayak gini ci. Dengke cang, dengke cang gitu. Depin ci kurang ci. Ujang, yo orang mah, kenapa? Ini buat tanda ci sing sayang ke kurang ci. Masa ya, ci sing sayang ke kurang ci ini, cang, Bang. Ih? Sing tadi mesiat. Masa kok ngeles lano kurangnya saru-saru, ci? Aja. Kok lengah? Iban sing tadi keto. Inggih. Masa maru sing rumah kurang yo iban aja. Men? Ih, sing tadi keto. Oke, oke. Awak mendukung cai do. Sing tadi keto. Maru kurang yo ngelesing celano yo sing nak iban aja. Oke, oke. Awak malu banget. Sing keto lu lengah ci main lu. Ci dadi jelanan, ci dadi kurang cangé lengah. Iya, Jang. Main ini ngoyong, kéné maksud cangé. Ini kurenan cangé, kan? Oh, ini kurenan ciné. Tadi liu kurenan cangé. Iya. Sing, ini sing bareng, ini sing bareng, nih kan sing. Mana aja cangé? Ya, jangan lu, jangan. Eh, lu itu cangé lengah, ci. Ini. Cek, ini kurang masa dini, jam beling ya lengah. Ini kurang cangé. Mana aja jam ini, dini jam. Nah, dini. Dini jam. Iya. Nah, nah, dini, dini, dini. Oh, dini. Anggap kurenan yo nutrisi yo beda dua. Besi kurenan. Nah, besi, besi. Kan nih kurenan cangé. Nah, itu kurenan iba. Itu bubuk lah yo, bubuk. Nah. Ijo nih bangun ada nih yang bubuk itu. Nih, nih, bubuk, bubuk. Udah. Beling kurenan yo, Ci. Beling. Ini bosan. Beling. Pragat-pragat nih. Nih limo nih sih. Iya. Adi mau banding iya dari cicing ya. Ngamuk kurang sih. Cara paling aing, Ci. Nih. Nah. Baik, saksikan pertunjukan Calonarang dengan judul Flora dan Fauna. Ajar. Ajar. Ada, ada. Awak ketiga ratu, awak. Sekanci lo, woi, woi, sekanci lo. Enggak. Patuh kamu cina ya? Iya, ya. Bu kedundangan dia duri. Ya, dan. So. Sunya. Sopo. Sopo, ketemu takon siapa? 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 Ya, gitu. Awak takon ini. Dani pesing melecehkan seorang wanita, main dini mau petuk. Apa petuk to? Sing mapetuk. Ah, segegung iki mapetuk. To makajar ada. Bi ada. Aja, sing ngerti apa mapetuk berlomba. Berlomba nggih. Berlomba merayu seorang wanita. Oh. Biar kita menghargai seorang wanita, sosok seorang wanita. Sing dadi kéto masa. Paling alien. Wis sombong cobane jegég-jegégan. Ya biasa dua pilih gitu. Wah. Aku menemukan apa? Kéngkén. Nih, Mbak. Ah, Mbak. Mbak, dia baju pink to. Kén, ini nyelelek to. Oh, ini nyelelek. Eh, bonar sih. Apa? Eh, ya, barak totono baju putih. Eh, coba takonin, Mbak, baju apa warnanya ini? Oh, putih, ternyata benar. Benar ini. Cinta itu membutakan mata hatiku. Dua kilo. Eh, kenapa awak demen memilih body cara Mbak to? Kenapa? Karena itu to body cewek mahal. Adi mahal? 3M. 3 miliar. Sing 3 miliar. Hah? 3M, M, M, M. Apa to? Mental, mentul, magejerah. Takon aja kan gitu lah, Cina. Mbak, siapa menanya? Ah, siapa namanya? Siapa menanya? Siapa namanya, Mbak? Hah? Hah? Kuangan gedéang volume itu kiretang malu. Sing kéto. Kenapa aku setiap menanyakan nama mboknya semakin mendekat? Jadi apa? Karena aku ingin kenal lebih dekat dengan mboknya. Cai bisa rayu, enggak dulu, coba. Apa? Sing dadi kali ini harus Mbok Yuni. Eh, Mbok. Siapa namanya? Kenalan dong, siapa namanya? Yuni, aku Ajus. Ini Ajus bungut. Oke. Nggak dikalar ada Ajus. Khusus untuk Mbok Yuni, Ajus. Adi Ajus. Ajus mana saya love you. Siapa? Hei, Mbok Yuni, lihatlah. Aku di sini tidak menggunakan alas kaki, tahu kenapa? Untuk apa aku menggunakan alas kaki kalau Mbok Yunilah alasanku untuk melangkah lagi? Awak bisa Yun kéto. Siapa namanya tadi? Ulangi kenalan mau nama kondén. Nama kondén. Ada. Siapa namanya? Yuni, kenalin aku AA. Eh, kodal gitu dah. AA, AA. Yo, Ajus awak AA panggilan saya, coy. AA, awak ngelain Mbok Yuni, II. II. Oh, II, kenalin itu, AA. Jadi, cek campahnya sih. Jelek sama bacang. Sing kéto. Ini cek aing, aing, cai. Eh, sing. Ini cek aing, aing, cai. Sing kéto. Cai ngerayu orang yang sportif, masa. Cuma sportif, apa maunya orang rumah AA, II. Harus ee. Ayo. Timpal ada itu, timpal-timpalnya aku. Itu ee, ee. Tadi Bang ee, lanjut. Harus ee, karena aa dan ii nanti uu. Tadi uu. Wah, kalau nggak uu, uu, nggak bisa punya oe, oe. Apa ini kedua bisa alas kaki? Hah? Eh, Bu Yuni, lihatlah aku tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Nggak tahu, pegat tadi di alas dulu. Terus saya ngerayu, terus saya ngerayu, orang curhat sih orang ini. Ini daripada you bengong, coba rayu. Ayo, ini. Nyanan masaut, Mbok Yuni, amun dia ngerayu masaut kok. Iya. Mbok Yuni. Kan enggak ya, Mbok Yuni ya? Ya, Mbok Yuni. Mbok Yuni pasti berpikir, "Ngipi apa yo ibi?" Tadi tumben nepukin bungut majelema. Maksud sih? Itu gigi kan. Mbok Yuni, Mbok Yuni tahu Miss Universe tahun 2025 nggak? Nggak tahu namanya? Nggak tahu. Sama Mbok Yuni. Aku juga nggak tahu, yang aku tahu hanya miss you. Masa sih, ya? Bayang, ya. Apa cinta, Cin? Apa nya buatnya? Main giliran. Hai, Mbok Yuni. Coba senyum. Iya. Ternyata senyumnya Mbok Yuni itu ada manis. Manis. Cang alih kurenan di kéné Bali. Ada. Ah, ketika orang ngaénang kopi sing perlu jangin gula. Masa sih? Yuni, kopi satu tanpa gula. Adi kéto? Aduh, siap kopiné, tolih kenyangné Mbok Yuni. Manis. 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 Kopiné? Pahit gila. Kopiné manis, sing harus ngaé-ngaé. Cida nak kéto. Hai, Mbok Yuni. Paham ya? Kenalin dong. Kenal, kenalin dong. Karena liu cang lah. Kenalin. Ah, ya bengkok, bengkok. Nah, Bang, pengaruh. Tangannya ngisi lima. Mbok Yuni, Mbok Yuni udah punya pacar? Belum? Mantan punya? Sing mantan. Adi curhat, Adi. Sing mantan. Ya, tidak apa-apa. Kenalin, Mbok Yuni. Kalau kamu namanya Yuni, kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih dari masa lalumu. Yén awak nak beli lagu, jani ngelawan. Kenalin, kenalin, bes liu makenalan. Oh, Yuni, dengarkan. Kau gadisku yang manis, coba lihat Aak di sini. Di sini akan selalu kuukir di dalam hatiku. Ini lagu untuk guru ada dari Indonesia. Prasasti. Prestasi, prasasti. Sila malanga sih, kéto sih laguné. Emang iya? Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun rasa. Demikianlah pertunjukan dari kami, DK Widya Kumara. Lagu anak-anak, ada contohnya, contohnya, ya benar. Antosé nanya kan? Iya. Padahal cang mangkiang. Cang. Nah. Hai, cewek. Ada jo, hai. Ada nak kan menggending, ada ngentut. Eh, apa gending? Yén awak bisa, ané pilar-pilar jani jani. Tetot, rerot, rerot, tot, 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 gitu. Musik. Ah, tapi gini, kalau memang cocok, bisa datang ke rumah. Secu, secu. Eh, cucu celulu. Apa sih dalam cucu celulu? Iya, iya. Oke. Aduh, abang, bukan maksud. Salah setuju bukan berarti tak mau. Lama dikit kan bisa. Diberi cepatnya saja. Bisa datang. Aku nemu terigu yang cicing. Oh, sekan-sekan. Aduh. Genjek-genjekan apa gitu? Aduh, ada bukan mak jer, jeng, jeng, jeng. Nemu terigu uyak cicing. Nemu cicing uyak terigu. Nemu cicing uyak terigu. Adi nemu cicing uyak terigu. Ini cuma kain-kain. Cuma tawar di balik beli gila kain-kain deh. Tepung cicing uyak terigu. Balik ke rumah nawar. Makanya gitu, bagaimana caranya kita menghargai seorang wanita? Apa tuh cara rayo? Iya. Ini tadi ragu ampah. Apa? Ajak seorang ibu. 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 Insan budi utama. Makanya dari itu kita hargai seorang wanita karena nanti dia akan menjadi seorang ibu dan laki-laki jadi seorang suami. Nah, cai sekenang nak nuntun. Iya. Kita harus menghargai seorang wanita karena wanita itu akan menjadi seorang ibu. Ibu itu adalah insan budi utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada wahai engkau seorang ibu. Oh, benar. Jadi ada bumi karo kami. Saja. Apa nih ada karya gedé ini ulian engké. Ulian apa? Iya, anak banyak di Munggu. Oh. Oh, ané ngaturang karya cara jani. Oh, gitu. Ané ngerajekin. Seken. Sing nawang. Sekenang. Ah, ya, gitu hebat nih, mapan. Mengwi adalah sebuah desa yang sangat luas. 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 Oh. Nih, kan, Pura Dalem di Empok. diobah oleh 13 banjar. 13 banjar. Benar. Jadi pas pelengan Banjar Munggu né maan raja kita. Benar. Cara adan dia, Mengwi terdiri dari dua suku kata. Apa? Meng dan wi. Meng. Wi. Mengwi. Si, si, si. Mengwi terdiri dari dua suku kata. Apa? Meng dan wi. Meng. Mengwi. Mengwi. Otak ci kan ngaji-ngaji dua. Tadi ngaji dua kayak gimana? Masa aja ngartiang guminana pang luung. Artiang tuh apa artinya Mengwi, artiang lah. Né mara ya sing bisa ningeh awak tuh ning ora, Mengwi terdiri dari dua suku kata. Meng dan wi, dija ada ngarti awak. Yén awak ngarti apa nyambung nyanan dini. Aja. Adi mana bungut awak? Bungut. Yén karo bisa awak ngarti. Inggih. Negara terdiri dari tiga suku kata. Apa? Ne, ga dan re. Ne. Nelik. Re. Adi re. Nerega ya dah. Eh, lengeh, Bangli. Negara. Negara. Lu ga. Masa mani takon uli jo, uli nerega. Aku maluné. Ga. Oh, ga, nah, nah. Negara. Ne. Nelik. Iban ngomong. Awak ngerti awak lah bumi. Oh, gitu, nah. Cina, Cina, no, gitu. Oh, Cina. Nah. Aja, negara. Eh, cang, cang. Hati ben puas sing pragat. Cang. Negara. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantas dia nanti kalau dorong saya, gitu. Nelik galak rengas. Jeng, jeng, jeng. Set, sup, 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 sup. Dorong saya. Karo dan gumin yo bagus. Weh, dia itu jelek gumin saya. Bangli terdiri dari dua suku kata. Apa? Bang dan li. Bang. Galak. Li. Enggak sih, Dek. Sing nyidang artian. Iya. Bang dan li. Bang. Bang. Galak. Li. Siapa? Eh, ini ada bumi jiwa lu. Masa? Hihihi, barang. Iya, cing artian bumi. Bangli, bang barak nih. Ini nyai kena luung adan bumi Bali, Bangli ya. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Bang lagi jam berpikir sih pas nada kan. Nah, bumi. Bang. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah itu nah, berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Bagus. Jadi uli katos Bangli nih bos senggol dong. Awak kok bisa? Bos. Tamal seru kasih di kamar kos. Apa? Sing aja ngama. Sing marti kadang-kadang aja. Tamal seru kasih di kamar kos. Bos, ini. Negara nih, bos. Sendol kok. Ah, sendol kok. Senggol dong. Senggol dong. Nah. Denpasar. Den. Lot. Pasar. Kan. Denpasar. Lot. Kan. Halo. Lot, lot, lot. Denpasar. Iya, iya, lu hak itu aja. Den, lot, pasar, pekan. Denpasar. Lot, pekan. Eh, mana sih lah pekan? Pren. Pekan ngelah, yo. Gua ngaku, yo. Iya. Pekan ngelah, kalau pekan Badung. Mani ubah deh. Iya. Denpasar. Den. Den, konden. Pasar. Pekan. Denpasar. Konden lah pekan. Wah, ngaji saya aja mau ogoh-ogoh, dulu aja literang ogoh-ogoh sih. Cicang aja jam 4, gua boleh ogoh-ogoh, den, ini. Iya, literang. Nih, di kupon. Hah? Di kupon. Di Jatuh Patus. Ah, Jatuh Patus. Jatuh Patus. Aduh, aduh. Oh, di Jatuh Patus. Oh. Di Puputan. Tuh, Puput. Puputan apa? Puputan Badung. Dia sih dia Puputan ke Badung. Aja. Masa terus ngide ke Badung, caleg aja deh. Ubur-ubur ikan lele. Iya. Miskin deh. Sumber air ke sih ngelah. Di ngelah. Ya, cang di Bangli ngelah, tukad Bangli siapa ngelah? Sumber air, oh, Cleo. Lo mau di jalan ngomong sih. Lah, tukad sih. Ngelah, tuh, buka cangé. Tuh, ngelah tuh. Oh, di si lampion tuh. Bukan Korea, bukan Korea aja. Bukan Cina, nih. Oh, awak tahu ngali kamu. Bukan Korea, tuh, bukan apa tuh? Kan Badung. Oh, orang Suksma ke masyarakat. Badung perlu ci bau ngidih. Aya, awak ni sing adu ngidih, tetep ngelah wenyo. Tukad ngelah awak. Tukad Negara. Oh. Cara gene kati ambulan ulung di tukad. Negara nak lain. Ambulan ulung toton musibah lengeh. Tunggu ae kae cai ngae mayat buin mati. Ngae mayat di mati. Ci do hebat. Ci do hebat, hebat. Makanya anak itu diberitakan seorang mayat tercelempung dan dikabarkan meninggal. Mayat yang meninggal, noh. Do hebat, bukan, cara cai, no. Eh, ya dah lu, yang puputang ngidih padok. Awak sing perlu ngidih. Padok cara cang di Bangli ada puputan penglipuran gugurnya Kapten Mudita. Tos, tos. Cai ngelah aja puputan. Eh, di Negara setiap nak miatnya ngae puputan langsung. Puputan apa? Puputan untuk Parama Santi. Lo amah cang sih. Lo seken aja cang ningoang. Siap. Aduh, lila, lilu, lilu. Eh. Cai wijil. Adikku sayang, aku cinta kamu. Eh, lole, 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 brengsek cai. Ih, jangan brengsek. Eh, ci do kedék kan, ci? Engkén. Ci Bangli. Hah? Da ci nyam, apa adané sombong malu. Wah, gumin ci kan gumi bébé, cara apa kadén gumin jadi tu. Iya. Jam 8 masih ada nyén, sung tamblong. Jam 6 bemunyi nongcrét tu ditu. Apa? Nongcrét. Wah, ini ketemu sama flora dan fauna nih. Di Bangli sing ada nongcrét. Eh, ené mah jangan jam, ené jam 6 ba, mara tengah 6 ba. Nongcrét sing munyi tu. Ih, di Bangli sing ada nongcrét. Tu nongcrét kan, Mas. Sing nongcrét adané. Man. Crét nong. Tu pepatah lengan. Beda. Cang nong, ih, kan beda maksud sih. Nah, menurut munyi nih. Maksudnya di Bangli nak crét nong, crét nong. Nah, makanya crét nong adané. Menyek cang nih, nongcrét, nongcrét. Baci boleh liwat tu. Iya. Asal di perbatasan Bangli mereren malu. Amun nong tu majalan, amun crét baru majalan. Banyak crét nong, crét nong. Yang penting kan cang ninggal nongcrét. Eh, sini lah crét nong. Eh, apa sih yakin KBA nih? Apa KBA cang sama dagang sate orang cing ebek nih. Situ adi uyut ibadah dua. Tu di Bangli lah crét nong, dia nongcrét orang. Apa tu? Tu nongcrét nih, bila sanyo-sanyo saling kawan mau munyi tu. Oh, binatang mau munyi saling kawan tu. Oh. Apa nih? Crét nong. Nih. Nongcrét. Mau menciri tete lola lole, lo brengsek cai. Miskin cai. Sir. Eh, ini Negara sih nongcrét sih crét nong. Man. Kebesi aden binatang tu. Apa? Congereret. Iya sih, ngai. Apa? Iya, ngai, ngai. Apa ngai, ngai? Apa jelas bunyi ni? Yang yo nong mau bener kan yo? Nongcrét, nongcrét. Di Bangli crét, nongcrét, nong itu mah congereret. Semua yo bener yo, adi mesti ya, Pak. Bunyi itu, man, bunyi itu. Eh, yang di Negara sih perlu iban misi kene. Antia malu pang crét nong, baru meliwat. Macam antia tu tomplok terang awak. Mana itu maksudnya? Iya, di Negara nak kali apa nak meliwat tetap kata bunyi. Congereret, congereret, congereret. Crét nong, nong crét. Kadén binatang diare. Apa tu? Sakit basang. Ya, ai. Eh, ci ngomong-ngomong sakit basang, ci pedingah. Iya. Ih, konyang nak mencret dan ni. Oh, ini jemput itu ada mau nak sehat-sehat mengejar orang ci mencret. Si mencret ini di Kediri naik dongang ci apa tawan ci? Oh, dia ngikut di Mengwi, Kediri lagu dia. Ya, awak ngeliwatin bisa Kediri. Kalau sih kamu main, Bu. Di Mengwi bu Kediri. Oh, ngikut di Badung, ke Tabanan lagi ngikut. Sing kéto maksud cangé bumi Kediri ditu di Jawa, cék raga nu. Memarekan adané di Kediri. Oh, cerita. Oh, jadi raga ke Jawa kéto. Siap. Peteng ke Jawa, tingkep nasinya. Percaya sekenal lagi tingkil nih. Cerita. Oh, jangan nak kéto. Ini cerita Bu Maning Hawa. Iya. Inilah efek kita menyakiti hati seorang wanita. Bener. Ini bu dadian bumi jani gubruk. Baik, kok. Gerubuk. Apa, Bu, gerubuk? Bang tawang ci guminé jani ira. iraga mamarekan di jagat Kediri Raja. Benar. Gumine kerupuk ulian apa? Ulian apa? Ya, pidan I Diah Ratna Mangali ba pinanga mai. Oh. Kewala ulian isu cang masih ngetarang ajak ci bahwa I Walunata bisa ngeliak. Eh, ci sing perlu kene takut. Nggih. Men ngujang jani yen cicing apa panakne? Pasti cicing. Pasti cicing. Iya, leak memene pasti leak. Angkala yen cang cara cang pribadi sing setuju cang lah raja gitu. Saja cang masih sing setuju, kewala dampaknya engken. Nggih. Iraga bani berseteru dengan orang yang memiliki ilmu hitam, kene pada dene. Gumine gerupuk. Nah. Kadi rasa anakne sing lah pelih, cenik kelih, tua bajang makejang mati. Kajang. Kewala kengken. Kengken. Jani raga ngelah pepatih nu bena besik, ya. Ane mapuspata dane Rakriana Patih Taskara Maguna. Mapan iraga manumarakan ini di Karang Kepatihan jalan tangkil ing linggih. Mapan raga banyak cenik cara jani sing ngidang lakar ning badan muputang. Iya. Ucara. Iya, iraga kal meragatang sing ngidang, mapan iraga sing lah kemampuan. Benar, masih awak demen tangkil orang-orang ini, nah. Nah, ngen ci tangkil ben jawab apa takona. Inggih tu. Inggih tu. Napi tu? Napi tu? Oh, kenten tu. Oh, kenten tu. Oke. Tegakkan iban. Nah, nah. Negak bener. Oh, negak bener tu, negak pelih, eh. Ci ditu, nah, ini di muka. Sing bagi. Aduh, lemone sing tangkil kene, Bu. Tunjang, no? Ayo. Konek. Matur, matur, Cila. Matur lah, lah. Inggih, Ratu Gusti Tapeh. Gusti Patih, Gusti Tapeh. Selimutan bungut aja. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Mamitang lugra titiang dane Gusti, duaning niki parekan ruwene sareng tetiga sampun jagi nyapa nyuwun sewenang. Terus, turut, terus kita. Inggih tu. Wih, cara motor GP bunyi. Ada nang nyomcret.